Shalom ve Erev Tov lekulam, ibonchauvin Erev Tov, angai jouse ho dungjuiyin, Boker Tov, Erev Tov lekulam, ve Chodesh Tov. Tuni sei diu chu ahile taona chungchang thu sei utin, tuni geiya hi Juda hina dola Shacharit Mincha Arvit imang uvin, taona chidan pa themkhat beh, step khat beh kaldoh be leu hen ti kadei jeh in, taona chidan step khat kaldoh beu hitin, step khat ana vet beu hitin, itobanga taona kimang ham, itobang section um am. Taona kiti hi a section, a section a kilheh khen intin, section jat jat kisim khom hintin, ahile hiche a section ho jouse hi Kaddish itiu. Taona sunga Kaddish isei ho hin eipuh le u, Kaddish hin abang tengle eidop to u, abang tengle eidop nem u, abang tengle eidop to u, abang tengle eidop nem u hintin. Ahile tun, section kiti pa chu. Taona sunga hi section li um intin. Section li ho jouse chu ipi toh tekah am iti ahile, vanthu li ho. Vanthu hi sagi umna chu jongle vanthu li ho, amen li ho sese toh tekah intin. Amen li ho lah a, achungnung pen, atheng chungnung pen chu Atzilut. Atzilut na hi Pathen bouseh um, athengtho bouseh um. Abana Bria. Bria ahi ahile vantil athengtho, tzadikim thengtho ho um intin. Yetzirah. Yetzirah level ahi ahile vantil anen ho um intin. Atheng jong um, abuh jong um. Abana Asiya. Asiya hi ahile eiho um, tua i umnau leiset hi hintin. Ibolna mun, tohna mun, thamna mun chu Asiya kitin tin, eiho umna mun pa hi. Hiche dungjuia chu taona jong a section li a hung kihom khen intin, example a Shacharit ho. Korbanot nasim. Birkat HaShachar joua Korbanot nasim pa ho. Vanthu akhatna Asiya pa. Korbanot chu ipi tina ham, pumgo thilto kituh ho. Tulai khanga hi ahile, action a kibol louva, athua kibol tho bou hintin. Nidang lai khanga chu action a ana kibol ji, action chu kon ana bol ji ham, Korban chu iti ahile, Kohen ten. Kohanim te in action a ana bol pau chu, Asiya, tohna mun, thamna mun, ati pa vetsah intin. Abana chi jou tengle, Birkat HaShachar hung kisei joua, Korban hung kisei jou tengle, Kaddish al Israel hung kisei intin. Kaddish al Israel hung kisei ding ahitah jeh a chu, section chu ma hung kilut ding ahitah jeh a chu Kaddish hung ngai chu. Kaddish hung kisei intin, chua chu section chu ma hung kilut. Ipi section a hung kilut nam iti ahile, Yetzirah. Slicha, Yetzirah hilou, Bria. Bria level a hung kilut intin. Bria level a chu hile vahchoina, thangvahna, ho chu hung kiseina hintin. Chu ho chu Pesukei Dezimra isei ho, Hodu isim ho, Hallelujah isim ho, Shir Lama'alot isim ho, Az Yashir isim ho, ho Pesukei Dezimra sung hintin, Baruch She'amar isei ho, ho. Hiche ho Pesukei Dezimra hintin. Chu jou tengle chun, Yishtabach hung kisim a, Yishtabach jou jou tengle, Kaddish hung kisei kit tave ta. Hiche Kaddish pa chu half Kaddish hung kisei, half Kaddish chu ipi ham iti ahile, section khat toh, section ajat chom beh, section athengtho a pat a thengtho jat chom beh a eipuhlutna diuva half Kaddish hung kisei ji. Chuchu Bria a kona Yetzirah. Yetzirah chu ipi ham iti ahile, kisemna mun, thil kisemna mun hijeh a chu Birkat Yotzer Or. Yotzer Or. Kiryat Shema Bracha hi, Kiryat Shema kiti hi Bracha asao um intin, achom um. Bracha kiti hi asao um a, achom um intin. Example a, Bracha sao kiti chu itobang ho chu Bracha sao kiti a, itobang ho chu Bracha chom kiti am iti ahile. Bracha, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam tia kipan a. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam ti mama a kichai ho chu Bracha sao kiti intin. Shema Yisrael Hashem Eloheinu Hashem Echad isei masang uva hi Bracha asao ni kisei intin. Anung tengle, achaina teng jongle, Bracha asao ni mama kisei. Hiche Bracha sao, Kiryat Shema Bracha toh a Kiryat Shema kiseina dinga hi, hiche chu Yetzirah kiti intin. Yetzirah jou tengle chun, ipi a hung kilut kit nam iti ahile, Atzilut, taona lah lah athengtho pen, achungnung pen, Atzilut, Amidah pa hung kilut. Hiche Amidah pa chu Atzilut hintin, Amidah a kona, Tachanun ho, Torah sim nikho teng le Torah simna a hung kilahdoh nikho ho ho, hiche ho chan gei khu hin tin. Chuteng le Asrei hung kisem a, Uva le Zion. Uva le Zion gei khu Atzilut level hung hi uvin tin. Atzilut level a kona chu tun Kaddish Titkabel hung kisei tauve ta. Kaddish Titkabel hung kisei teng le, nahet diu khat chu, taona sunga Shacharit, Mincha, Arvit hung kiman popo ahile, Kaddish Titkabel kiti hi ahung kisei tah popo ahile, Kaddish Titkabel masanga kisei jouse chu a main prayer ahi, tina ahi chu. Kaddish Titkabel toh, Half Kaddish toh, Half Kaddish a pat na Kaddish Titkabel tokah hi main prayer hi jing jeng ji ahi chu. Taona jouse a kilheh khen dan pa, akigoltuh dan pa na ve ji leu chun, Half Kaddish hung kisei a, bana, chujou teng le taona hung kimang, hung kimang, hung kimang, hung kimang, chujou teng le Kaddish Titkabel hung kisei ahile, hiche teni kikah a taona kisei jouse chu, tuni ka tao nikho a dinga a main prayer ahi, ti chu na kihet ngai in tin. Tun, ve leu chun, Amidah, Shacharit Amidah jou a, Uva le Zion ho hung kisim. Uva le Zion jou teng le khun, Kaddish Titkabel hung kisei tauve ta. Chuti ahile, Ishtabach jou a Half Kaddish kisei hi a. Ishtabach jou a Half Kaddish jou a pat na, Uva le Zion jou a Kaddish Titkabel chan gei chu, jingkah Shacharit main, Shacharit prayer a dinga a main prayer ahi uve ti chu het thei ta chu. Chujou teng le chun Atzilut hung kiphat ta, Atzilut hung kichai ta. Atzilut jou a pat na chu ipi hung kisim kit tam iti ahile, Shir Shel Yom ho hung kisim a bana, Asiya hung hi kit ta. Asiya hung hi kit tin a bana, Yetzirah a hung kinungle kit, a bana Bria hung kinungle kit. Tia chu, Bria. Tia chu hung chi, hung chi, hung chi suh kit in tin. Chi to ji a, chi suh kit ji. I Shacharit u khu ve leu chun, Korbanot na kipan, Asiya. Bana Bria, Yetzirah, Atzilut. Atzilut chu Amidah hin tin. Amidah jou a pat na hung kisim ho, Uva le Zion jou a pat na hung kisim ho, Shir Shel Yom a pat na khu, hung kum suh kit ta chu Bria. Abana Yetzirah, abana Aleinu sei masang sema Korbanot ho isim kit pa khu, Asiya hung hi kit in tin. Chujou teng le Aleinu. I taona uva dinga apoimo pen hi nge. Aleinu isei masang chan gei uva Pathen koma idei ingaichat jouse leiset chunga ingaichat ho damtheina hihen lang, ikhatna haosatna ding hihen lang, ipina ding hijongle ithum jouseu chu Pathen in hi nge kan accept e, kasang e. Abon in kan sanpeh tai, abon in kan jihlutpeh tai. Chuho jouse chu Pathen in asan soh kei ta. Pathen in asan ho jouse chu bom sung khat a akoi. Hiche bom chu nangin chabi nakham, nakamtup ngai ta chu. Nanga mongmong ahina dinga chabi nakikamtup ngai. Chabi chu ipi ham itia le, Aleinu leshabeach, la'adon hakol latet gedula, tia isim pau khu chabi alokna ahi. Chijeh a chu Aleinu isei teng le, Shacharit genthei tah a naman, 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 naman a, Aleinu chu lamjot puma naman. Kotphung lang jotna a naman a ahile, kana louhel ding. Chijeh a chu Aleinu hi poimo pen, akhum khan ahi tan tin, akhum khan ahi tah jeh a chu hoitah a naman ding, nadin puma lunggil tah a naman ding, achabi khan ahi bou e, a locker ahi bou e, achabi ahi Aleinu hi. Nataona man jouse chu akhum khan a mongmong pa, achabi kamtup pa. Chabi nakamtup lou a sum tamtah nakhol, box sunga sum tamtah nakhol chu chabi nakamtup lou le gucha ten aguh mang ding ma chu la. Chijeh a chu taona loupi tahtah naman jouse chu box sung khat a kikoi hin tin, Pathen in nanga ding mongmong a box sunga khat a akoi pa chu chabi nakikamtup lou ahile, Satan, Yetzer Hara hon akiguh mang thei. Akiguh mang louna dinga chu Aleinu nasei. Aleinu nasei chun chabi nakhum khan ahin tin. Chijeh a chu Aleinu isei teng le lampi jot puma sei lou ding, kotphung lang, in mai lam jot puma Aleinu sei lou ding. Chijeh a chu nataona jouse chu Aleinu in apuh hi, Aleinu nasei dan in apuh soh kei hi. Amidah ho hoitah in mangin lang, nataona man ho chu lunglut tah in, lunggil tah in, mitlhi lungpum in mangin lang hita jing jongle chun, Aleinu chu lamjot puma naman a, lampi jotna a nasei a ahile, ama hi tefillah haderek hilou ahi chu. Lampi jotna bracha hilou pi chu. Lampi jotna bracha um khalou leiset chunga. Hijeh chun lam jotna bracha ana nei ahile, nataona man, namitlhi puma nataona man jouse chu lah lou hung soh ding ahi. Hijeh chun Aleinu sei teng le, kitup tah a, lunggil tah a, thupi penpen a neigot ding ahi. Hichu hintin, hichan chu seiphot u hitin tunia dingin. Iseidoh ho Pathen in phatthei boh peh hen lang, tunia pat a taona lunggil tah a iman theina diuva, Mashiach hung loi loina dingin jong Pathen in itaona man ho eisanpeh u hen lang, taona jong lunggil tah le kavana nei tah a imandoh theina diuva Pathen in eiumpi jing tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.